Tuzuft. C'est-à-dire, mi ara yesfek akken i urgaz, ṛuḥ deg uɛebbuḍ tmeṭṭut-is akken ad tesɛu aqcic, a sidi. Exactement, mi ara ixeddem urgaz akked tmeṭṭut, lecɣal ad asen-d-ggeɣ ssufra. Ssufra. C'est exactement ça. Mi kini cukkeɣ din akk i ɣ-truḥ. Di tuzuft. Amek? Ad k-tessefhem. Donc, ilaq ad tiliḍ ad terǧuḍ ad tekfuḍ leqraya. Ad tesɛuḍ axxam. Tesɛuḍ akk ttawil i ilaq. Ad tqenɛeḍ yemma-k. Yemma-k ad tqenɛeḍ baba-k. Baba-k ad iqenneɛ ɛemmi-k. Une fois la famille akk tettuqenɛem, ilaq ad tqenɛem la famille n teqcict-nni. Une fois tout le monde yettuqenneɛ, ilaq ad d-taweḍ ccix lǧameɛ, ad k-yefk l'autorisation. Ilaq ula tilelli n tuzuft, mačči d tilelli n wawal kan. La. Ɣur-i l'idée. Yerna teɛjeb. D acu ad tiniḍ lukan ad d-nekker akabar yettnaḍaḥen ɣef tlelli n tuzuft? Akken leɛra imeddukkal ikabaren-agi, ça va pas. Wali weltma-k ma testufa. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, ur ttader ara weltma. Yernu ur sɛiɣ ara weltma. Imi ay ameddakel, la tlawin deg ukabar-agi, neɣ tuzuft-agi gar yergazen kan, neɣ amek? Ksi, akken tuzuft, baba teḥku yiwet. Ussan i iɛeddan, ttruḥuɣ ɣer timkarḍit, la bibliothèque-nni yellan seddaw-agi. Ttwaliɣ yiwet n teqcict ameddakel-i. Ba, ba, ba. Sriɣ axmi-tt-id Rebbi yeḥbes. D aneggaru akk i yexdem akk. Yeḥbes direct. Ttwa. Après, walaɣ-tt teqqar akk, nekkini bɣiɣ ad s-hedreɣ. Mi setḥaɣ. Ṣafi, nniɣ-as akken qqareɣ akk tiyaḍ ur ggaɣ kan. Akken akk as-d-neqqar. Akken kan i s-nniɣ, tenna tura i d-nnan akka dɣa. Id mačči ala kečč i yurgan. Aṭas i d-wni i turgan. Aziɣ kif kif akk. Lmuhim, ruḥ ɣer ɣur-s, nniɣ-as acu nekkini ur zmireɣ ara ad m-d-ḥkuɣ exactement pareil kif kif swaswa exactement akken i urgaɣ. Parce que tsetḥiɣ. Mais zemreɣ ad m-t-id-aruɣ d asefru. Kini umbeɛd, kan teḥkum ɣef kečč targit. Aql-aɣ ad ternu kan, ulac anwa ɣ-d-isellen, ulac anwa ɣ-d-isellen. Teẓriḍ ay ameddakel, teẓriḍ ay ameddakel. Très bien, teẓriḍ. Ur ẓriɣ ma di Melbu neɣ di Mirabeau. Ur ẓriɣ ma di Hawaï neɣ di Bulimat, ur ẓriɣ ma uliɣ neɣ ṣubbeɣ. Almi d-ufiɣ kan iman-iw akkagi deg yiḍ, daxel n texxamt-is. Ur ẓriɣ seg igenni d-ṣubbeɣ neɣ s l'ascenseur neɣ. Qqimeɣ akka ttwaliɣ. Teqqim ɣef yiri umeṭreḥ-is. Tezmeḍ akka tiqejjarin-is tettwali-yi-d. Cwiṭ n Ṛṛubb akka tebɛed. Yuɣal nekk ttwaliɣ-tt. Qqareɣ-as, dummeɣ a Massi. Kul raǧel a Massi. Dummeɣ a Massi. Ḍaren-d akked win imagination mi qrib ikka.